karaniwan a panaun. Mitipun tamu ngeni, ba tayang samban, purian, at pasalamatan ing malugud a Dios. Kaniting Santa Misa, yabe tala karing panalangin tamu ding sablang doktor, nurses, at sablang frontliners mabilug a yatu, a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya, at ding anggang masakit at miapektuan kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagua, lalung-lalu na ding kekatang kaparokya. Kapasalamatan para king Triduum ning Santo Niño, ing pung mag-sponsor, Lodi Andres and family. Magdaun kapasalamatan kambe da ring karelang familia, Philip Jason Andres Guzman, Doctor Ante and Lena Andres Cruz. Successful operation ng Joel Guanlao. Special intention, Mister Rodolfo Pineda and Vice Governor Lilia Pineda, Governor Dennis Pineda and Yoli Pineda, Board Member Mylene Pineda Cayabyab, Mayor Esmeralda Pineda, Chris and Melda Imbo, Doktora Trinidad Roque Arcilla, Rachel Sue and Mary Grace McCormick, Michael, Karina McCormick and grandchildren, Doktora Edna, Elise Gundersen, Jesse V. Tamin, Angelito Valencia Jr. Para king malaguang kapaldanan nang Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Leonora Dizon, Apung Telo Mendoza, Among Francis Kiko Dizon, Julius Kabutahe, Corazon Pamintuan, Elvira Ver, Joel Guanlao, Dennis Vitug and family, JR Concepcion, Edwin Vitug, Among Ray de la Cruz, Ernesto Kembao, Margo Alvaro, Henrik Gundersen, at Belen Baluyot. Ganakan tala naman ding kaladua da ring kekatamung meyangu na bie, Emigio Lingad, Jelaine Veray, Victor Isip, Among Francisco Mendoza, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Jenny Mangila, Corazon Montemayor, Nathan Win Ramos, Emmanuel J.R. Kibuloy Jr., Eugene Vitug, Salvador Araneta, Maria Araneta, Rosita Pablo, Jomer Alipio para king keyang 40th day, at ding anggang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Balen a Hari, bansang iniwi, taung mepili, kayang kewani, pusu na ning yatu, ban kaya mu ne ganap a patutu. King kayang daya, mewas melinis, king kasalanan at sablang dungis. Sala ning yatu at kayang asin, ya ning kayausan, ya ning dikilan. Balen a Pari, balen a Hari, bansang iniwi, taung mepili, kayang kewani, pusu na ning yatu, ban kaya mu ne ganap a patutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing lugud at kapayapan nang Kristo, ya sanang manatili kekayu. At keka antimurin. at ba tang karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, idaun tala at sisian ding kekatamung kasalanan, iyagkas ta ngening miyagnanagnan ning kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, palablaban mu sana ing kasabikan ming tupad king kaburian mu, at saupan mu keng makakilala king magligtas nang upaya ning lugud mu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat Hebreo. Kapatad, ing amanu na ning Dios, mabie ya at darapat ya. Mahigit ya talas kesa king isanu pa mang espadang doble taram. Managlus ya angga na nung nu la mikikit ing kaladua at espiritu, angga karing pisuglungan butul at utak da ring butul. Balu nang panuyatan, pati na ing lihim nang pagnasan at isipan ning tau. Nanu man, ala kang asalikut king Dios. Ing sablang melalang, makabuklat at makalantad king keyang panimanman, at kaya tamu munye kuenta tungkul king kekatamung sarili. Anti na ning kang Jesus, ing Anak na ning Dios, ating metung a marangal a matas a saserdote, a miras angga king arapan a kabud ning Dios. Magpakatatag tamung mitmung tibe king kekatang kasalpantayanan. Ing kekatang matas a saserdote, biasa yang makisanmetung a panandam king kekatang kainan. Uling ya man, dinalan ya king sablang kapagsubukan, kalupa ning daralanan tamu. Bista man e ya mikasala, inya kambe ning matibe kapanaligan, lumapit tamu king trono ning Dios, ba tamung akamtan ing lunas at saup king oras ning pamangailangan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding amanu mu, Ginu, espiritu la at bie. Ding amanu mu, Ginu, espiritu la at bie. Ding kautusan ning Ginu matulid la. Ninuman ing tutupad, tula ing kamtan na. Ding utus ning Ginu ustu la, babie lang sala karing mata. Ding amanu mu, Ginu, espiritu la at bie. Karapat-dapat ing gumalang mitmung takut king Ginu, sukat manatili iti kapilan man. Ding atul ning Ginu pawalang katutuan, ala yang kakabiran ninuman. Ding amanu mu, Ginu, espiritu la at bie. Mal lang maigit king gintu, maigit lang pibuburian king dalise gintu. Mas mayumu la kesa king inuyat, maigit la kanyaman king pulut panilan. Ding amanu mu, Ginu, espiritu la at bie. Ding amanung lulwal karing labi ku, at ing pamibule-bule ning pusu ku, maging katanggap-tanggap la sa arapan mu, O Ginu. Ituru me, O Ginu, ing sukat kung dalanan, king mayap a dalan, karin mu ku sa tairan. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, minta yang pasibayu i Jesus king pampang ning dagat-dagatan ning Galilea. Tikian de ring tutung dakal a tau. Pigmulan na lang tiru. Kabang maglakad ya, ikit ne i Levi, anak nang Alfeo. Makalukluk ya king keyang opisinang pipangingilan buis. Nganang Jesus keya, "Tuki ka kanaku." Tinalakad ya i Levi at tinuki ya kang Jesus. Kanitang mamangan la ri Jesus at ding alagad na king bale nang Levi, mekisulu la karela ring dakal a talapanyingil buis at ding makasalanan a tinuki keya. Ikit da iti ring mapilan a eskribang Pariseo. Ngarang sinabi karing alagad nang Jesus, "Ba, bakit makisulu ya karing talapanyingil buis at karing makasalanan?" Dimdam nang Jesus iti, inya nganang mekibat, "E re kailangan ding taung alang sakit ing doktor, nune detamung ating sakit. Dinatang ku keti ban papagbalikan ko lub ding makasalanan, aliwa ring banal." Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Inya pung Miyerkules, 13 January, inya pang Miyerkules a yan, pepabakuna ne ing Santo Papa Francisco. Ngana, bang kanita, e ku makapanawa. Aliwa itang akung miyawa, ngana. Kasi aku, atin akung sakit. Metung nya, baga. Iti ing king kayang kaisipan, yang masakit. Bang kanita, e ya makapanawa. At iting makanyan a klaseng kaisipan, menibat ya king kekatang ebanghelyu. Inyang 17 years old ya i Jorge Bergoglio, Jorge George, ing lagyu na ning Santo Papa Francisco. Jorge Bergoglio, 17 years old ya. Sinimba ya inyang piesta na nang San Mateo. Mateo ing lagyu nang Levi. King Ebanghelyo nang San Mateo. Ing kekatang ginamit ngeni, Ebanghelyo nang San Marcos. Ing lagyu nang Mateo keti, Levi. Piesta nang San Mateo. Inyang 17 years old ya i Jorge, sinimba ya, o yan ing dimdam na. Ketang maina nang bosis, maluma ne, bosis Jesus. Inaus ne i Levi. Anti na kung inaus, ngana, ning Dios. Ding masakit, ing kailangan da doktor. Detang alang sakit, e re kailangan. O, saktu, masakit ya. Ya milako ya pin e, metung a baga. Tindanan na. King iya parati yang masakit. Bang kanita pane neng panintunan ning doktor, ing Apung Ginu. Dinatang ku para karing makasalanan, ngana. Ot balamu tigkilan na ku ning Dios, aku ng ausan na, ngana. Mekapangumpisal yang e oras. Angga king tuluy-tuluy na pala ita, magpari ya. I Jorge, angga king maging obispu ya. Iti ing kayang motto, "By having mercy and by choosing Him," ngana, apin ing motto na ita. Anyang obispu ya, angga na king Santo Papa, ginamit ne itang karanasan nang Levi. Inaus ne ning Apung Ginu king mitmung lunus. Nya ing Apung Ginu melunus ya kaku, ngana, king pamanaus na kanaku. At kakadua, by having mercy, aku man, ngana, mikalunus ku potang mag-serve ku kareng tau, potang susuyu ku karing miyayaliwang klasing tau, at iya ing pilinan ku. Aliwa ing sarili ku, ngana. Kasi potang ikumpara ke ing sarili ku, akung Santo Papa, matas kung dili, mayap kung dili, banal kung dili. Inya, ing ginamit ku, ngana, i Saint Francis. Itang motto kang San Mateo, itang dapat anting Santo Papa kang Saint Francis. Kasi Saint Francis, makanyan mu naman ing karanasan na. Melunus ya kaku ing Dios. Inya potang sumuyu ku, ing Dios yang akit ku. Nya akakaul no reng leprosuan, ketungan. Inya agyang no karin ya munta, menakit yang tanaman, akit ne ing Dios karin. Dimdam no reng ayup, denas, daramdaman ing Apung Ginu. Mipalawe ya keng bulan ing Dios. Iya ing manibabo king kayang pamigunam. Ninuman ing lawen na, ing Dios yang akit na. Bang kanita, ikumpara ke ing sarili ku, ngana, king Dios, e king kalupa kung tau. Bang kinampara ke ing sarili ku king kalupang tau, mas matas ku, mas banal ku, mas mayap ku, mas biasa ku. Lalu na ing kumpara ke ing sarili ku kareng masakit, kareng maina, kareng kalulu kesa kanaku. Pero nung kumpara ke ing sarili ku king Dios, parati kung masakit at makasalanan. Inya, makanyan mu naman ing penamdaman nang Levi king kekatang kakaduang pamamasa. Ing amanu na ning Ginu, ngana, anti yang doble taram a espada, a naglus king piyabe kaladua at espiritu, king pisuglungan butul, king laman na ning butul, ngana. Buri nang sabian, nya kaina bosis ing Apung Ginu, ot menaglus kang Levi. Tambing yang tinuki king Apung Ginu. Tambing nang penamdaman masakit ya at makasalanan. At ining Dios a ini, ausan ne king masanting a pamikatagun. paralan at kabilian. Uling, ketang panaun a ita i Levi, lalawen ne ing sarili na matas. Agyang makasalanan ya, mapamirait ya, ing lawe na king sarili na mayap. Anting lider karing talapanyingil buis king karelang balen, dakal ya bodyguards. Inya potang manyingil ya, e me abulyo, e me apagsisti. Pamalu-paluan da ka retang guardia na, panyagapan da ka detang bante na. Inya bural-bural ya salu, inya masikan ya lub, inya isip na, alang ninuman ing makapanismol kaku, makapagsisti kaku. Uling yaku, matas ku. Inyang inaus ne ning Apung Ginu, mengalati ya. At ikit na nung makananu neng kailangan ing Dios. Makanyan na katang ausan ning Apung Ginu. Ikumpara tang parati ing sarili tamu kaya. Bang kanita mikakamalayan tamu. Parati tang paulu kaya. O masakit tamu e. Parati tamung manyad pakalulu kaya. O makasalanan tamu e. Karin ta mikagrasya. Napun, king kekatang ebanghelyu, apat la retang magdala ketang metung a lumpu. Dela re kang Jesus. So, itamu, maigit tang apat. Dakal tamu darala kang Jesus pasaup, pangadi king Apung Ginu. Ngeni naman baliktad. Ing metung, magdala yang dakal. I Levi, dela no ngan detang kalupa nang talapanyingil buis at makasalanan king Dios. Inya king kekatang karanasan, neng kai, ikayu king metung a pamilya, atin kong metung a bibitbitan a kusumisyun. Mekad i tatang mu a mabisyu. Mekad itang kapatad mung adik. Mekad itang bunsu yung mipariwara. Bibitbitan ye rugu king Apung Ginu. Pisaup-saup yang pangadi. Neng kai baliktad naman. Ika na rugung dili. Ika na diling lalapit king Dios. Deng kapatad mu, pengari mu, malaut la king Apung Ginu. Deng kekang katubale, neng kai ilang makabayat pa keka, e bali, e ka tutuknang. Lalu na ika ngening sisimba king streaming, mekad ika diling makagising. Ika diling interesadu king Apung Ginu. Deng katubale mu mekad, mas buri de itang Facebook, itang karelang cellphone. Ika rugu magtiaga kang manalangin, pakiramdaman na ka ning Apung Ginu. Ika mung dili dakal ka bibitbitan, ing Dios makabuklat ya gamat kekatamu. Talakad tamu. Ing kekatang pakibat king balang panalangin, Ginu, ipakit mu kekami nung makananu ra kang apaligayan. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu ra kang apaligayan. O Dios a linalang kekami ngan, pepanatilian mu ing bie mi angga man king aldo iti. Apurian da ka sana king sablang daraptan mi, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu ra kang apaligayan. Balikdan mu kami king aldo-aldo ming kararaptanan, uling ating bie. Ipagkalub mu sana ing tula at kapayapan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu ra kang apaligayan. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Nanu ing buri mung aduan king Dios? Mapagal na ka. Ika na, ika diling magobra, gugusal, mamitbit karing katubale mu, karing kalupa mung tau. Pakiramdaman na ka ning Ginu. O Ginung Dios, Ari ning banua't yatu, panibalan at pabanalan mu ring kekeng pusu at katawan, ipayabut mung ding kekaming amanu at dapat miyagpang la karing kekang batas at kautusan, ban keta makapagsaya kami king kekang katimawan at kaligtasan. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at king mabilug nang banal a kapulungan. O Dios ning lugud, mananu na sanang iting pamagdaun mi king sakripisyu a kekang inutus, gawa na keng lalung tapat keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud, pagmasusyan mi ing keyang kamatayan, king mabie kasalpantayanan, papasyag mi ing keyang pangasubling mebie. King ganap a kapanaligan, panenayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Banal ming Ibpa, Karapat-dapat na kang purian ning meto yatu, uling king kapamilatan na ning keyang Anak, Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan na ning Banal a Espiritu, dininan mung bie at kabanalan ing sabla, ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo, angga king kayalbug na. Ing dalise daun miyampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamuamu mi ing pabanalan mu la king Espiritu mu, reting ain a darala mi at daraun keka, ban maging katawan at daya no ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami, ban pagmasusian mi ya iting Eukaristia. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Dainang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu. Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan na ning kekang Anak a mengabus kekami, ing keyang maligayang pamanyubling mebie, at ing pamaitas na banua, kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu. Inya daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me ing yain na ning kekang Santa Iglesia, at lawan me ing midaun king sarili na, pauli na ning kamatayan na, ikua na kaming sinut keka. Pagkalaman mu king ikaming misulu-sulu king keyang katawan at daya, mikatmuan kami king Banal a Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung, alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang santo. Muna, kambe nang Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, San Jose, a kayang esposo, kambe ring nuan mung apostol at maligayang martires, kambe nang San Mateo, San Agustin a kekaming patulunan, at ding sablang banal, pauli na ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasopan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain na ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia, a kasalukuyang maglakbe keti king yatu. Kambe ning kekang talasuyu, i Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Obispo, Emiliano ing kekaming kura paroko, ding sablang pari at diakono, At ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang anak. Ibpa, pakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu ang mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming miangu na bie, at ding sablang keka mematula't memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasaamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu ya sang manatili kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni pu, pakit tamu king mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kristo, ing Kordero ning Ginu, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king gingkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kaniting Eukaristia, pagkalub me kekami ing tula na ning pamakirake king kekang kadiosan, busal na ning kekaming kasalanan at miyayaliwang kapanamdaman. Papanatilian mu ke sana king lugud mu, at e paintulutan mikawani keka kapilan man. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua, ingatan mu la retang lilingap karela, at pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkandung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kaguluan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Rafael Arcangel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, panalangin yu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan. Ing Ginu e ya dinatang para karing banal, nune para karing palpikasala at salunan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.